Паян тӗнчипех шыв кунӗ. Ҫӗр ҫинче мӗн чухлӗ шыв? Ҫак пуянлӑха мӗнле упрамалла? Кун пирки Шупашкарти тӑваттӑмӗш гимназире вӗренекенсене наци библиотекинче иртнӗ уҫӑ урок вӑхӑтӗнче каласа пачӗҫ. Чӑваш Ен тӗп хулинче шкул ачисене пӗчӗкренпех шыва хаклама тата упрама вӗрентрӗҫ. Палӑртмалла, 100 чӑмӑрӗн иккӗ виҫҫӗмӗш пайӗ шывпа витӗннӗ. Ытларахӑшӗ тинӗссемпе океансенче упранать. Анчах вӑл тӑварлӑ пулнӑран ӗҫме юрӑхсӑр. Мӗнпур шывӑн 2 процентне ҫеҫ ҫынсем апатра усӑ курма пултараҫҫӗ. Шыв ҫын сывлӑхне тӳрремӗнех витӗм кӳрет. Ҫын ҫимесӗр 10 кун таран пурӑнать пулсассӑн, ӗҫмесӗр вара 3 кунран ытла мар.